Hrơi anai, hrơi dua, hrơi Khua tal klâo amăng thun đăo. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră ơi Markô pô mơyang, črăn 3, mơ̆ng glông 31 truh pơ 35. Ƀing ta hmư̆ hrŏm. Amĭ ñu hăng adơi ayŏng ñu rai dŏ gah rơngiao, gơñu pơđar arăng iâu Yêsu. Ding dŏ dum dar, Yêsu Khua hmâo khul mơnuih lu hăng gơñu iâu, gơñu laĭ kơ gơñu: Anai amĭ ih hăng adơi ayŏng ih dŏ gah rơngiao, glăk sem ih. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Hlơi amĭ kâo, hlơi ayŏng adơi kâo? Laih anŭn lăng ƀing pô dŏ jum dar gơñu, ñu laĭ: Anai amĭ kâo hăng adơi ayŏng kâo. Hlơi ngă tui Khua Yang Adai kiăng, anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng kâo, amĭ kâo. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Sĭt bơni Khua Yang Adai Yêsu Khua. Amăng hră hiăp hrơi anai ta phrâo hmư̆ hră ơi Markô pô mơyang ñu čih glaĭ kơ ƀing ta hrŏm amĭ Maria ñu ĕp ñu sem Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua dŏ amăng tơ̆ng krah ƀing khul jơnum, ƀing ñu pơtô amăng sang jơnum. Anŭn yơh ñu hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng abih bang ƀing hmư̆ hiăp ñu. Ñu laĭ, amĭ ama ih, sem ih, abih ƀing adơi ayŏng. Kiăng kơ bưp Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua ñu tơč laĭ hăng ƀing adơi amai adơi ayŏng: Hlơi hmư̆ hiăp Khua Yang Adai pô anŭn yơh amĭ ama hăng adơi ayŏng kâo. Abih bang ƀing ta hmư̆ hiăp hrơi anai. Abih bang ƀing ta hmư̆ hiăp, đăm ta jing adơi amai adơi ayŏng hăng Yêsu Khua sĭt nik. Tơdah ta hmư̆ hiăp Khua, ngă tui bruă ñu pơtô, bruă ñu pơtăn ƀing ta, kiăng ta ƀu khăp kơ tơdruă. Anŭn yơh ta hmâo adơi amai, hmâo adơi ayŏng. Tơdah ta ƀu khăp kơ tơdruă ƀing ta, jing ta phara hăng Khua Yang Adai, jing ta ƀu hmâo găp djuai, ƀu hmâo adơi ayŏng hăng Khua. Anai ta kơ Khua Yang Adai iâu laĭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo hmư̆ hiăp ñu, đah mơ̆ thâo luă gŭ, kiăng kơ ngă adơi amai adơi ayŏng sĭt nik hăng ñu. Bơni Khua Yang Adai.